Brada nanga sisa, na a Dri Dei Wroko neti disi mi e bari un wan switi nanga wan lespeki odi. Disi na nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan fu tide. Ini a nyunsu fu tide, leki fa un gwenti, wi e tyari unu den nyunsu san prenspari fu un kan sabi san e pasa ini un switi Sranankondre. Brada nanga sisa, mi breiti taki un sidon fu bigin arki den nyunsu disi ete wan tron wan switi kon na ini. We, wan aksi san furufuru sma e aksi densrefi, san e pasa, fa fu go moro fara nanga na national carrier disi, SLM, Surinaamse Luchtvaartmaatschappij, bika un sabi taki ini den dei disi wan lo dyugudyugu sani kon na doro, te wi e taki fu na wrokopresi disi SLM. We, na so a de taki ini na programa fu STVS san wi e kari Mamanten Taki, dan na president-commissaris fu SLM, dati na masra Leo Brunswijk. Èn en ben tyari kon na fesi te yu luku fini, dan a ben puru na ini bere fu SLM kon na doro nanga wan lo sani san e pasa na a wrokopresi fu SLM. Èn so masra Leo Brunswijk ben tyari kon na fesi taki na adviseur na san sidon na SLM. Èn un mus sabi taki na brada disi Besisser, en na adviseur na a kabinet fu wi presidenti. Èn na sosrefi wi presidenti ben poti en ini na crisismanagement team fu SLM fu kan luku taki fa go moro fara nanga SLM. Bika un sabi taki ini den ten san pasa, sma ben tyari kon na fesi taki a sori so taki SLM de failliet, dati wani taki a broko gwe, bika ala sortu problema ben teki SLM. Èn dati meki masra Leo Brunswijk ben kon na doro nanga den taki disi, taki efu wi e taki dati SLM de failliet, efu wi e taki tyari kon na fesi taki wan lo paiman SLM abi, dan fa a kan taki dati a adviseur disi, masra Besisser, te mun tapu, dan a brada disi e kisi 17.500 euro ala mun fu di a e du a wroko disi na SLM. Èn dati na wan sani, na wan grati sani san masra Leo Brunswijk tyari kon na fesi. Sonten so taki srefi kon na fesi taki SLM, den paiman san de, ala den sortu sani de, bruya sani de, den fuka sani de, dan fa a kan de so taki na brada disi Besisser e kisi someni moni. Èn ala den taki disi ben kon na fesi disi. We, a de so taki na ministri fu TCT, dati na masra Albert Jubithana, ben tyari kon na fesi nanga den taki disi a ben de fanowdu fu teki den sabisma disi kon, bika te yu e luku fini, te yu wani taki wan change mus kon, dan den sani mus waka na a fasi. Masra Leo Brunswijk no de agri nanga na pisi tori disi. A ben taki ini a yari 2020, dan te ben puru na direktoro fu SLM, dati ben de brada Rajesh Rajkumar. Un sabi fa sani e kon, te tra regering e kon, nieuwe beleidsinzichten den kari en, tra change mus kon, dan so den ben puru na direktoro disi, Rajesh Rajkumar leki direktoro. Tapu a sturu leki direktoro den ben poti masra Paul de Haan. Èn masra Paul de Haan e kisi wan moni fu 11.000 euro te mun tapu. We, ala den ini bere tori disi masra Leo Brunswijk ben tyari kon na fesi. Meki a de so taki sonten so sma e aksi densrefi fa fu go moro fara nanga na pisi tori disi. We, na ministri masra Jubithana ben tyari kon na fesi taki granlanti e wroko nanga furufuru sabiman fu luku fa fu go moro fara, bika disi na a fanowdu fu na momenti disi gi na Surinaamse Luchtvaartmaatschappij disi, SLM. Baka na a dyugudyugu disi na ini bere tori fu SLM, san masra Leo Brunswijk ben tyari kon na fesi. Dan de so taki SLM srefi kon nanga wan boskopu kon na doro, bika efu den taki disi e kon na fesi, dan a fanowdu de, na musu de, taki SLM srefi kon nanga wan persbericht, den kari en wan boskopu, wan nyunsu boskopu fu panya san e pasa srefi, bika SLM feni taki den sani mus taki leki fa den de. A de so taki SLM taki na momenti disi SLM de ini wan transformatiefase, dati wani taki den wroko tranga na a tyentyi san mus kon na SLM. Èn fu di den wroko tranga na a pisi tori disi tyentyi mus kon, dan na pisi bruya disi no musu, èn a fanowdu fu en no de. Dati meki a no lobi a fasi disi taki nownow de ini a ten disi san SLM abi ala krakti fanowdu, taki na den pisi tori disi e kon na doro tapu wan fasi san no fiti. Spesrutu a pisi fu geheimhoudingsplicht, a feni dati te yu e wroko na wan presi, dan a de so taki yu no e puru na ini bere tori fu na wrokopresi go na dorosei. Sonten so ala wrokopresi, te yu de na wan presi taki sonten so yu e sabi san e psa, ma yu e hori en na ini bere, yu e taki nanga makandra, yu e suku efu wan tyentyi de fanowdu, yu e tyari den tyentyi disi, wi e meki muiti, wi e taki makandra, ma a no mus de so taki yu e go na doro, dan yu e tyari ala tori san e psa ini sei, yu e tyari go na dorosei. Disi na wan sani san SLM srefi na boskopu san den seni kon na doro no de agri nanga na pisi tori disi. Na direksi tyari kon na fesi taki now ini a ten disi den taki nanga furu sma, furu sabisma, afkati, sma san de fanowdu. A no soso afkati fu dya, deskundige sabisma fu Sranan, ma sosrefi fu dorosei kondre. Èn te yu e du na pisi tori disi, dati wani taki wan reorganisatieplan mus poti tapu papira, dati wani taki na tyentyi san o feni presi na SLM, na pran dati yu mus poti tapu papira, luku san na moro bun fasi taki wan bun kan waka miti SLM èn SLM kan tyari ensrefi baka tapu wan fasi di fiti. Ala den sabiman disi, te yu e luku na pisi tori disi, a no soso na so a de internationaal, dati wani taki na ala dorosei kondre srefi a de so taki te wan problema de, yu e suku den sabiman disi fu poti ala sani tapu papira, dan a moni san den aksi na, te yu e luku so, na 1,47 milyun US dala fu pai ala den man disi san mus seti, san mus luku, san mus du go moro fara. Èn ala den pisi tori disi mus man psa. Dus dati wani taki efu a de so taki sma san e kisi den moni disi san ben kon na doro kaba, dan a no de so taki na Sranan wan e du a pisi tori disi. SLM taki den e sorgu taki fasi fa den moni disi de na SLM, den sorgu taki na moni disi den wroko bun nanga na moni disi. Efu a fanowdu disi de taki a moni mus gi, dan den sabi taki a e gi bika na bun fu SLM. Èn dati meki SLM e wroko tranga na a pisi disi taki na bun san leki fa un ben gwenti fu SLM, taki na srefi bun disi sa kon baka. Un sabi, brada nanga sisa, taki sonde di pasa de, dan tu charter opolangi saka na opolangi presi Zanderij nanga 200 Haitian brada nanga sisa. Na pisi tori disi srefi ben tyari wan lo takitaki, bika den sma e aksi densrefi fa a kan taki spesrutu 200 Haitian brada nanga sisa kon ini a kondre. Den chartervlucht ben de sonde di de pasa èn den saka na opolangi presi disi. We na ministri fu dorosei afersi, masra Albert Ramdin, ben tyari kon na fesi taki na fasi fa den Haitian disi kon ini kondre, a no zomaar den Haitian disi go, den teki den lin san den ben teki, ala den papira san ben mus seti, ala den taki san ben mus taki, ala den prenspari sani san ben mus du, meki den Haitian disi kon ini a kondre. A no de so taki na wan stiekem sani noso wan sani san no waka bun, kwetikweti ministri Albert Ramdin tyari kon na fesi. Un sabi taki ini a yari 2021 a ben de so kaba taki den ben tapu na pisi tori disi taki den Haitian brada nanga sisa ben kon ini kondre, bika na pisi fu mensenhandel ben taki. Un sabi taki mensenhandel na wan sani san e psa ini heri grontapu, sma e meki sma e kon ini kondre, sma fu e du wan lo tra wroko san no de fanowdu, e poti sma. We, den tori dati, den ondrosuku dati ben du, meki den ben tapu na pisi tori disi. Ma na pisi disi fu den Haitian disi 200 san kon sonde di pasa, minister Albert Ramdin taki ala sani e waka bun, bika den brada disi o wroko tranga, bika den yepi fu na pisi go na fesi fu Sranan, èn bika a de so taki den wrokoman disi, den Haitian disi na bun wrokoman, èn den kan seti den na ala sortu fasi pe wroko mus wroko, èn dati meki a ben de fanowdu fu teki den 200 Haitian disi kon ini switi Sranan kondre, Sranan, èn na go na fesi fu na kondre de prenspari, den kan yepi, den kan langa wan anu tapu na fasi disi fa den e wroko. Na so ministri Albert Ramdin de tyari na taki disi kon na fesi. Na proyekti gratis schoolvervoer e waka bun, dati na ministri Marie Levens fu na ministerie fu Skoro Afersi ben tyari en kon na fesi. Na proyekti gratis schoolvervoer, dati na gi spesrutu den yonkuwan san e teki leri, e go na skoro, bika un sabi taki sonten so den mama nanga papa, den kwekisma no man pai bus nanga ala den sortu sani disi gi den pikin fu den doro skoro. Meki granlanti na ministerie fu Skoro Afersi ben seti en taki den pikin san abi en fanowdu, spesrutu den pikin san e tan fara ini den distrikti, ma den kon tan foto, tan dorosei srefi, dorosei fu Paramaribo, den pikin san e tan, a fanowdu disi de taki na okasi mus man de fu den go teki den skoro nanga den leri. Èn dati meki un sabi taki na bigin fu na proyekti disi, na gratis schoolvervoer, den no abi fu pai fu bus fu go na skoro, ben bigin ini a mun maart fu na yari disi 2022. Èn ministri Marie Levens taki na proyekti disi e waka bun fasi. Èn nanga na pisi disi, na pisi fu Skoro Afersi e go moi. Ma san e dangra na pisi fu Skoro Afersi, ministri Levens taki na den lerisma, sobun den juffrouw nanga den meneer fu den skoro e go na dorosei kondre, èn dati wani taki furu fu den lerisma disi no e de. Èn dati e dangra na ministerie taki den lerisma e gwe, èn den skoro no e abi den sma san mus gi leri na den yonkuwan disi. Dati meki ministri Marie Levens taki nownow den e wroko tranga na a pisi disi fu teki furu sma na a ministerie san abi na leti, san abi na papira, fu go knapu fesi den klas fu gi den pikin na leri disi. Noso dati e tyari wan bigi problema na a ministerie fu Skoro Afersi. Ma a ministerie e wroko tranga, bika na fanowdu disi de taki den gi lerisma mus de fu gi leri na den yonkuwan disi. Brada nanga sisa, na so un doro na kaba fu nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan. Mi e taki un grantangi dati un ben wani arki èn sidon luku na nyunsu disi. Kon un kraka makandra, kon un lobi unsrefi, dati na wan pisi go na fesi gi wi leki Sranan sma, gi wi switi kondre Sranan. Un teki wan switi neti go moro fara èn te tamara baka, un tan bun.